Palalalalalalalala. Tengo l'indiano, tengo l'indiano. Chi è? Chi è? Chi è? Scusate, è permesso? Buonasera. Eh, scusa, non ho avvisato, ma sono venuto a zio, non mi niente, anzi, sono venuto per venire a trovare a te. Volevo fare gli auguri di buon anno. Che dici? Sei felice di vedermi? Sì, a zì. Sono venuto a trovare a te. Io, la zia, lo do un abbraccio a zia Carolina. Ma no, siamo uguali, siamo guardate. Il telefono mi mari il telefono mi vuoi trovare. Io sono il frutto proprio, ma non frutto proprio me. Tu già lì, vanno a dare, va sì, ma, ma, ma... Cosa sta mettendo? Cosa ha messo in bocca? Cosa ha messo in bocca? Fui dannata, fui sempre, fu, fu, fui sempre, fu, allora, fu, fui sempre, fu, fuia, fuia. Sta facendo con me, eh? Uè. Fui sempre, fu, fui sempre, fu, abbracciami, abbracciami a zia, abbracciami, abbracciami. Uè. Ah, mo da ciao, poi, ti tiro pisello. Ah! Fui sempre, fu, fui sempre, fui sempre, fui sempre. Ah, ma abbracciami mio nipote, guardate che coccoloso. Si t'acchiappa. Si t'acchiappa. Ma si t'acchiappa. Si t'acchiappa, oh no, poi. Ah! Amici, la reazione non è stata malvagia. Gioco, pazzia e ride, però non so se si ricorda di me. Comunque sono un'azienda poco trascurosa. Mi faceva vedere tanto Dio, guarda sto ragno, si sta arrampicando in culo sto ragno. I giochini che ti ha regalato zia, vieni! Guarda, guarda. Guarda! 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 Ho un telefono là! Questo grande! Ah! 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 Aiuto! Acchiappa! Uè, uè, t'ho preso! Mannaggia! Acchiappa chi! Acchiappa chi, acchiappa! Acchiappa Pinocchio! Non ci capi, risati, non ci capi! Ah, io già chi sanno! Sono nascosto! Uè! Tete! Uè! Mo tiro culo! Oh tira! Ma che è sto coso? Sto nanetto! T'acchiappo, lo che Mo t'acchiappo! E mo t'acchiappo! Ah! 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 Mo t'acchiappo! Non sono più la troia di tanti anni fa. Mi sono musciato un poco, ma sto stanca, zia, capito? Che è sto coso? Sto quando tu hai chiesto? Uma roba film si ruzzo quando nascetta. Che tu quando tu è? Non trago ora. Guarda là, guarda là chi combina gli animali, violenza sugli animali, guarda. Oi, sta facendo giù. Piano piano, zi, piano piano. C'è tu, ma che stai a terra? Guarda, guarda là, i denti in lui ci sta mandando, guarda. Sei proprio il tuo animale, sì. Che sta bannando, bene pure sto qua. Ragazzi, mo mi fingo morta, faccio sentire sto, sto svenuto. Tete! Tete! Fai un po' che ti ha insegnato Nati. Tango l'indiano, tango l'indiano. Cantiamo insieme. Madonna mia, non ero per me. Tu senti che sta tanto, la sento su lì. Ce l'ho l'acqua santa, pigliamo la creolina. Ci spruzzo il deodorante, inizio a capire. Amore! Raffi, salutiamo a tutti quanti con questa canzone, sei pronto? Un mostro, guarda là, che è un terrorista, è un terrorista. Se volete un video dove andiamo io e mio nipote a fare la spesa, schiattate un like. 'O porto insieme a me a fare la spesa, jammo dint' all'MD insieme, io e lui. Però dovete schiattare il mi piace e dovete Avete capito che ha detto? Io no. Zia Carolina se ne va. Ciao. Non vengo più perché tu non mi vuoi bene. Ciao zia. Ciao. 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 Un salutò no?